Peb cov nyab xab maim no mas tsis npaum cov nyab thaum ub lawm yog. Nws los mus rhaub zaub rau hauv mas nws kav nws Facebook mas nws kiag thaij duab tag kis na kuv sawv los thaij duab lawm. Nim tsuag tsuag nim tsuag tsuag xa kiag rau tus tod lawm. Es nej puas tau saib? Xa kiag rau tus pem lawm. Lauj kaub npau hauv dus dam qab qhuav tas dej tsis muaj tab sis nws tsis qhuav ntsej li ntag, nws kov nws Facebook xwb ntag, nws tom Facebook xwb ntag. Niam pog puag tom txaj ua cas dab tsi tsis tsw kub hnyiab ne, lauj kaub tsw kub hnyiab sub mas. Cas caj dab xauj nim lauj kaub qab liab ploog twb poob poob plam tawv tawv tom qab lauj kaub rau saum qab saum nyab mas tseem, es tag kis no nej noj dab tsi ntxuag mov, peb tsis muaj dab tsi noj. Peb nyab xab maim no tub nkeeg dhau. Qhov loj tshaj qhov ntawd thiab peb cov me ntxhais lwm hnub nej mus ua nyab txhob ua li qhov kuv hais na. Peb cov ntxhais tam sim no yuav mus hoob nab mas nqa rawv xov tooj mus rau hoob nab os. Txog ntua hauv muab kiag daim pob tiab Hmoob dub cawg kiag mas mus zaum kiag saum lub tsev quav ntag mas nws zaum no mas nws kov nws Facebook. Tsis paub hais tias niam pog txiv yawg tsis muaj tom xib mob mob plab yuav mus hoob nab thiab lawm ua cas. Mus txog hauv mas nws twb kaj siab lug lawm mas nws tso paus rau tsev mas nws kov nws Facebook. Nws tsis muaj siab ntsuj quav li mas nws mas tom Facebook mas tseem ntsab. Es hais rau nej hnub no nej mus dab tsi as? Nws nyob nws qab qaug nyo ntag, niam pog sawv mus saib hoob nab tsawg lwm cas sab khau nyob ntawd qhov rooj liaj rau yeej tsis qhib li. Tus nyab xab maim no mus hoob nab mas 30 nas this 30 nas this mas mam tawm los tej tus ntsej muag mas puas tsus xwb. Cov nyab xab maim no txhob ua li ntawd na. Ua cov yawg mas khiav hav zoov khawv khuav khawv khuav khawv khuav, cov yawg tig los tso quav tom hav zoov, cov nyab nyob hoob nab xwb na. Cov nyab no muab tau zoo dhau lawm. Kib qe los tsis txawj kib thiab, rhaub mij no los tsis txawj rhaub thiab. Niam txiv txhob hais ntau hais ntau los mas muab tub coj khiav tag, hais ntau los yog muab tub coj khiav no yog. Tsis tau niam yau ces o wv ces li no mog. Los ces ntsej muag xiav xiab o wv na. Peb tsis paub tias nej nyob pem no seb zoo li cas, yog keev keev hais lawm thiab peb nyob rau nram nroog los mus rau qhov chaw mas tsis nram nroog na, nram tiaj na, pem roob neb nram tiaj, peb tsis nram nroog neb nram roob ib yam nkaus thiab. Tab sis peb nram tiaj pem roob no tsis paub zoo li cas, tab sis raws li kuv nco ib txwm kuv paub mas muab hais txog kev niam txiv, yog me ntxhais no txhob sib thawb os ne, ntog sab sab cov pib tu os. Txhob sib thawb na mog. Ua tub zoo sib hais os, txhob sib thawb os, tsam ib ntsis tes tshum qhov tswg os. Peb cov muab hais txog peb cov txiv thiab peb cov poj niam, peb cov txiv neej yeej hlub peb cov poj niam tshaj li peb cov niam hlub peb cov txiv. Peb cov niam hlub peb cov txiv mas tsuas hlub saum daim tawv zoo nkaus li yoov tom muab tshuaj pleev xwb na, tab sis yog mob hauv lub plawv tuaj lawm ces poj niam yeej tsis muaj qhov hlub li lawm. Poj niam hlub, nws lam hlub kom lub teb lub chaw qhuas tias mas zoo tshaj plaws xwb. Poj niam lub tswv yim na yom. Koj ua niam txiv nyob mas nws hais tias sim neej no koj txiv hnub twg tsis muaj koj lawm ces kuv hais ncaj qha tias kuv ces yuav tsis ua neeg li ntag. Yog zoo txoj kev tuag mus liaj mus teb ntim ntua pob me mov su ces kuv nrog koj mus ntag. Koj tuag kiag lawm xwb ntag mas toj neeb ntuav yaig hais tias, kuv pob ntoos rov qab los mus nrhiav no xwb mas txawm sis yuav mus lawb dab los yuav mus lawb dab ho ua neeb caiv tua tshis quas puas cas los ua kom tas li ntag lawm. Es cov lus thaud twb hais tseg hais tias koj txiv hnub twg koj tuag nthi lawm ces kuv yeej hais ncaj qha tias kuv tsis paub ua neeg nyob li ntag, kuv yeej kawg tuag lawv koj qab xwb. Li pob mov su ces kuv ntim ntua lawv koj qab dag tso plig. Pem nej no mas tsis paub hais tias zoo cas tab sis peb mas ib txhia mas tuag lub lub heev. Peb cov txiv neej mas chim chim siab mas peb tuag mas peb tus nplaig tawm nws nte thiab qhov muag o o. Rau qhov thaum ntiaj teb no mas txiv neej hais tias tshuav ib lo lus txiv neej noog tsis tau tus poj niam qhia li. Txiv neej hais tias koj niam, sim neej no koj thiab kuv wb sib yuav tau tas li no, koj qhia kuv tiag tiag, thawj thawj tus hluas nraug muab kawm deev thawj thawj npaj yog leej twg? Nws yuav muaj leej twg na, hais tias koj xwb na. Hnub no koj noog nws los hais tias koj xwb na, tag kis koj noog los tias koj xwb na. Yus twb paub hais tias nws twb muaj ob peb tus hluas nraug nrog nws tham, nws mus tsib rau tus hluas nraug nrog nws tham dhau los mus lawm. Yus tias koj niam, yog li ntawd koj cov hluas nraug thaud twb nrog koj tham ib ob xyoos ib tug no mas twb sib paub tsib rau xyoo tsib rau xyoo, caij tsheb cav qhov no puag tom Pav Hmoob, puag tom Nyab Laj teb, puag nram Xov Muas, puag tom Xav Mias, nej mus ob peb hnub ob peb hnub neb mam los ne. Nrog lawv mus los kuv hais tsis tsim txiaj thiab lawm, koj saib tias kuv tsis tsim txiaj na. Lawv li lawv niam zoo li koj, lawv tham kuv tham lawv zoo xwb, lawv niam zoo li koj, koj tuaj txog koj muab kuv mos lwj mos lem thiaj li tau xwb. Poj niam mas lawv muaj tswv yim na, lawv twb deev hluas nraug lawm tab sis yog tus hluas nraug tshiab yuav tuaj deev lawv na mas yuav tsum tos kom lawv lub cev thaum yuav luag pib coj khaub ncaws los yog coj khaub ncaws thaum yuav luag tu na. Nrog pw tag nrho ces lo lo me ntsis ntshav ces nws thawj thawj npaj tiag lo lo ntshav lawm tiag. Poj niam lub tswv yim na muab coj mus ntxias txiv neej na. Ces txiv neej tias koj niam, koj tus hluas nraug thawj thawj npaj yog leej twg na, tsis qhia tsis qhia tsis qhia tsis qhia. Txiv neej lub siab mas chim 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 npaub dig dig du thu li. Hauv ntiaj teb no txiv neej lub siab lug tias chim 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 siab siab npau siab ntsws npaub dig dig du thu ces yog txiv neej na. Tsis paub tias nej pem no puas muaj cov txiv neej siab npau tab sis peb ntawm peb, kuv kawg kawg hnov thiab kuv lub siab npau kawg li. Koj pw nruab hnub no mas koj chim chim siab ces koj hais tias lim pab ces koj tsis tshua npau, tsis siab ntsws. ntsws txhua npau na, tab sis koj pw kiag ntawd ces siab ntsws npau ntag na. Siab ntsws npau tiv thim tus thu tus txoj kev chim, tus poj niam tsis tau qhia tus tus thawj thawj tus yog lub twg. Mas chim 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 siab mas txiv neej hlub poj niam tshaj plaws, chim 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 txiv neej tuag kus mas tus nplai thiaj li tawm plaws tuaj na, tus nplai tawm plaws tias tshuav ib lo lus noog tsis tau tus poj niam tsis tau qhia kuv mus noog Yawm Saub tso. Ho kuv tus poj niam nws hais rau kuv hais tias kuv tuag kiag lawm mas nws yeej ua neej nrog tej me tub me nyuam tshaib tej me tub me nyuam xwb, yuav tsis ua neej tom ntej. Lub qhov muag kuv ntsia rau kuv niag poj niam tuaj ntiaj teb seb nws ua cas, nws ces tuag kiag ob lub qhov muag thiaj tawm plaws loj loj nkaus nrig npaum no. Txiv neej siab ntsws npau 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 ces txiv neej thiaj li npau npau ntshav rau pem, ntshav qhov ncauj thiaj tawm tas. Tab sis peb cov txiv neej tuag kiag xwb mas poj niam mas pib mob xwb na, tam sim neej hnub nim no na. Tus txiv neej qhov pib mob xwb mas tam sim muab thaij duab. Lawv hais rau nej paub kuv tus txiv ces qhov phem qhov zoo sib npau nrov lawm na. Tam sim no qab pib tso duab rau tej me qub hluas nraug kom me hluas nraug paub tias kuv niag hluas nkauj niag txiv yuav tuag lawm, tsuas peb yuav mus tham lauj. Qub hluas nraug ib nyuag comment hauv tias ua cas pab hlub koj luaj li os no mas tam sim tias hais tsis lawm es xyov yuav kho li cas thiaj zoo li os. Lawv tias es muab yam tshuaj no rau mas twb tsis tau muab, twb muab tag lawm tiag, tab sis yeej tsis zoo li tiag. Tus txiv pib mob ces tus poj niam, yog koj tus ciav mas poj niam ntsej muag ntshaus ntsho, tab sis tus txiv pib mob mas poj niam ntsej muag kam, koj tuag tiag mas poj niam luag ntxhi na poj niam. Tab sis ntshe peb cov poj niam nrog peb nyob ua ke mej nws yeej muab ub mas neb tsis lam luag hi hi ho ho hi hi ho ho li na. Koj tuag kiag lawm mas plhws pob tw ntshis mas mus qhov twg mas luag pom ncauj nkawd nkaus xwb na. Txhua tus poj niam li lauj, luag pom ncauj nkawd nkaus xwb mas cov zoo nkauj tshaj plaws mas tej thaj qhov peeb niam los mus ua hniv tib si, yog caj ntswg khi los mus ua txuas qhov ntswg tib si thiab, mus ua plaub muag mus ua caj ntswg kom siab tuaj ua kaj muag tib si thiab. Tsov tom poj niam siab phem no. Koj tuag kiag koj ib nyuag lwj me ntsis xwb mas nws txawm siv tias, me nyab, koj ib ua miv os, koj ib ua miv os mog, txhob nco koj ib os. Yus tej me tub me nyuam hlub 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 yus nco nco yus. Piv xam li cov me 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 aiv no na, ntawg txiv ntawg txiv nyob rawv saum txiv lub me nraub qaum xwb es txiv tuag nthi lawm mas txawm siv hais tias, koj txiv ua miaub lawm me nyab, txhob quaj quaj, koj ib ua miaub lawm mog. Tus txiv tuag kiag ces txawm siv muab thaij kiag rau Facebook hais tias lawv hais rau nej paub, kuv tus txiv tuag tsheej lawm na, tuag tsheej lawm, peb cov niam tub ua ntsuag lawm. No mas sim neej no muab tus txiv mus faus kiag lawm, me nyuam nyob tso tus txiv ib tag hmo, me nyuam tshaib tshaib plab tsis tau mov noj, me nyuam quaj nrhiav mov noj, txhob quaj quaj, koj ib ua miaub lawm. Ub, tom tom li koj ib ua miaub lawm, koj ib ua miaub lawm. Muab me nyuam, muab txiv hem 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 rau me nyuam, me nyuam thiaj ntshai txiv tas li. Txiv hlub hlub me nyuam na yuav tsum tias me nyab txhob quaj quaj, koj txiv mus lawm es tsis muaj leej twg sawv ua peb luag, koj txiv tsis nyob lawm es tsis muaj twg ua mov es txhob quaj mog. Hais no cas tsis tau. Quaj quaj koj ib ua miaub lawm, muab pam koob koob taub hau quaj tsis quaj los muab pam yuam kiag ntag pom kiag qhov ncauj tas. Cov poj niam siab phem siab nyoos. Thaum no tus poj niam siab txia ntshav no los poj niam txia ntshav ib lub hlis no mas txia plaub hnub, ib lub hlis plaub hnub, tej tug mas ib lub hlis no mas txia tsib hnub rau hnub. Poj niam siab txia ntshav lawm. Yog poj niam yuav tseem yuav khwb mus kev khwb rwg thiab mas txia pem qhov ntswg no ntshe ntsuj ntsuav ntsuj ntsuav, haj yog nws mus kev sawv ntsug thiab txia rau tom nrad mas ib lub hlis no mas txia plaub tsib lwm plaub tsib lwm nws siab txia ntshav. Siab phem tshaj plaws lawm. Ho hluas nraug tuaj mas txawm siv ua txuj quaj quaj rau hluas nraug tias kuv tus txiv mas hlub kuv tshaj plaws. Tab sis yuav kiag tau lawm mas hais thiaj hais hlub hlub kawg thiab tab sis yeej hlub tsis npaum koj thiab tiag. Ho peb cov txiv neej sis peb hlub hlub poj niam, peb cov poj niam na, yog tus poj niam pib mob xwb mas ntshaus ntsho, me nyab txhob quaj quaj, koj niam mob mob nyuaj nyuaj peb siab txhob quaj quaj na. Es txiv yuav nrhiav tshuaj kho koj niam os, es txhob quaj quaj, nej nyob mloog mloog lus na. Hlub heev, txiv neej mas hlub poj niam hlub tiag tiag li. Poj niam tsis tau tuag twb nrhiav tshiab, tsis tau mob twb nrhiav tshiab es hais. Ho koj niam kuv kiag tau mab xaj na. Cov poj niam mas tos txiv tuag mas yuav na. Muaj muaj tsis muaj ib txhia tsis tau tuag twb yuav ne. Ib txhia tus txiv nyuam qhuav mus raug kuaj nas npo xwb mas hnub no txawm siv hais tias kuv li kuv yeej hais ncaj qha kuv tus txiv ces yeej tsis muaj hnub tawm los ces kuv yuav mus kuv ntag. Li ntawd mog niag txiv mas ces yus kawg nrhiav tshiab yog. Poj niam lub siab na. Ho peb cov txiv neej mas tus poj niam tuag nthi lawm mas poj niam dai ncuv pem mas me nyuam quaj mas, me nyab tus hlob mus nrhiav mov rau cov me yau noj mog, nej txhob quaj quaj, koj niam tsis sawv los lawm na, yuav ua cas me nyab tsis muaj niam hlub peb los mog. Txog kiag lub caij mus pw mas koj kho hauv ncoo tsis muaj hauv ncoo, kho pam tsis muaj pam, tsis muaj qhov chaw vov mas me txaj cub chaw tuag neb nti mas me nyuam quaj mas koj quaj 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 nrog tej me tub me nyuam. Tej kwv hlob kwv tij kwv yau tuaj mus tias me kwv, me txiv ntxawm txhob quaj quaj, peb coj koj mus tham los. Tsis mus, yeej tsis muaj tus zoo npaum li kuv tus poj niam li lawm. Ho poj niam mas tus txiv tuag kiag xwb mas cov phooj ywg tuaj tias koj niam, poj niam laus niam hluas koj nyuaj nyuaj siab, txhob nyuaj siab peb mus haus cawv tiag ntag, haus cawv kaj siab los yog li ces koj mus koj mus ua yam mus haus cawv yom. Tus txiv nyuam qhuav muab faus ntxa nyuam qhuav liab plig tsis tau tsug 13 hnub mas tus niam niam txawm sib haus cawv pem. nyuaj siab tag cas kom txhob nyuaj siab. Tab sis mas luag ib suab ib suab rau koj mas npuaj teg ib zaj ib zaj ib zaj xwb cas thiaj nyuaj siab. Poj niam no khua hlub los hlub tsis khua hlub txhob hlub, muaj nyiaj li cas txhob qhia nws tag thiab na. Hais txog qhov no puas tau? Npaum tiag. Tus ntawd yog Kaus Loos xwb. Kaus Loos yog tus uas txawj txawj hais mas Kaus Loos yog tus ntawd. Tus neeg uas twg txawj txawj cem neeg txawj txawj hais mas tus ntawd yog tus lub siab xav ntsoov qhov ntawd na. Thiab peb khib poj niam mas khib tiag tiag li tsis muaj poj niam khib txiv neej os. Khib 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 tim kaum pob txha na. Tus tij laug tom no tias txhob cem cem cov poj niam, poj niam mus tsev na. Qhov tiag mas nws chim chim siab thiab nws npau taws dhau thiab. Twb yog zoo siab ntau na, tshuav ib pab dancer thiab tam sim no tas tab su lawm thiab, ces pab dancer ntawd los ua los mus tag wb mam rov qab los mus hu nkauj dua na los. Siab ntev cov niam tsev no tshav kub me ntsis los nej yuav siab ntev nyob los tos peb, peb sawv daws los zem xoom pos. Thov zam txim ntau cov niam tsev thiab na los. Nej tsav qee yam peb txoj kev mob mob siab hais rau nej, hais lwj hais liam xwb tab sis mas hais txog tias peb ib tug txiv neej yog tsis muaj tus poj niam lawm yeej tsis paub noj tshais noj mov, yeej tsis paub los mus hauv teb tej me tub me nyuam noj, yeej tsis paub noj txaj chaw tsis paub tu, ua qhov cub twb tsis paub cheb tag nrho thiaj mob mob siab ces ua lwj ua liam kom nej txhob tuag es nej tseg peb tuag ua ntej, nej ua poj ntsuam no peb thiaj chim tag npaum na. Nyob tos ib pliag os, ib pliag os. Muab tes nrov rau Kaus Loos thiab Yus Liam lawv seb yom. Ntuj ntuj, niag tsov tom ntawd dag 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 ua Yus Liam poob siab tas li lawm.